Ayo, pa koze, pa koze, pa koze. Li ki pe amize Moris? Ditou. Pe sanz baz pou pran kado Nwel, eski? Normal. Ah wi, zot finn vann rev ar Per Nwel. Aster mo finn kone ki meyer kado Nwel, li zis kot Coach Mamout. Alor, ki ou pe rode kouma kado? Bisiklet, smartphone, lili, sofa, elektromenaze ou bann lezot prodwi? Nou ena zis tou kot Coach Mamout pou enn Nwel mazik. Ek sa samdi 20 desam la, nou pou dan Coach Mamout Rose-Hill, kot Radio Plus pou live apartir 6 er gramatin. Vinn tourn larou kot ou kapav gagn bann zoli kado Nwel. Ek pa bliye, nou lof kredi, 2 an san lintere, zero depo, 12 mwa, rien a peye. Alor, randevou dan nou bann magazin Coach Mamout pou profit enn Nwel mazik. Joyeux Noël!